بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أولئك, и нах, хӀун нах бу аьлча, Дала дуьйцуш бу уьш. الذين اشتروا، الذين اشتروا الضلالة, тилар хийцина хьаэцна нах бу уьш, بالهدى, нийсаниг дӀа а делла. أي استبدلوها به, далалат хӀудах, нийсанех, нийсонах хийцина цара. Схьаэца бакъдерг долуш, нийсаниг долуш, и Ӏадда а дитина, цуьнан метта тилар хьаэцна нах бу уьш, бах Дала, и сипат дина-кх царна, иштта хастийна-кх уьш. فما ربحت تجارتهم, цара и дар бахьана долуш, церан тиджарат са йолуш яц. Са йолуш йолуш тиджарат яц цара. Цара йинарг тиджарат ма ю. Далалат схьаэцна, эца йиш йолуш долу хӀуда Ӏадда дитина, хийцина цара. Юхкар-эцар ечу хенахь хӀума хуьйцу ас, мах дӀало, хӀума схьа а оьцу. Цунах Дала тиджарат аьлла цара динчух. И са йолуш тиджарат яц церан, бах. Массо а стага хӀума хуьйцуш хилча, шена пайденна хуьйцуш хилар, хӀокхерниг, فما ربحت تجارتهم, рибхь тӀейохьур йолуш тиджарат дац церниг, са йохьур йолуш. Оьрсийн прибыльная торговля яц. Яц, мах бац цара бинарг. أي, цуьнан маьӀна ду, ما ربحوا فيها, оцу тиджаратехь са ца яьлла царна. بل خسروا, муххале а зе хилла-кх царна, эшам хилла, хӀунда? لمصيرهم إلى النار, церан маржиӀ, боьрза меттиг, Ӏан меттиг жоьжахати хир йолу дела. Дала лардойла вай цунах. المؤبدة عليهم, гуттар а даим хин йолу царна тӀехь, цкъа а хедар йоцуш. Керстанана, мунепикъанана цхьатерра хир йолуш ю. وما كانوا مهتدين، وما كانوا مهتدين, нисбелла хилла бац уьш. Цара мел царна тӀекхаьчна тхо ийман диллина ду бахахь а, Дала Шена гергахь нисбелла лерина бац уьш. وما كانوا مهتدين, нисбелла хилла бац уьш, бах Дала, فيما فعلوا, шаьш динчуьнгахь, оцу дина долчу тиджаратехь нийса ца дина цара. Ша дийне волуш, шен хьокъехь и доьшуш тоьарна ду стагана, шена Дала и сипаташ хӀиттош хилча, ойла ян. Делахь Дала хьалха ма-аллара, мухӀар тоьхна дела, диканиг даг чу даха меттиг йисина ца хилла церан. مثلهم, кхин кица далийна царна Дала. Церан кица стенах тера ду аьлча, صفتهم في نفاقهم, шайн мунепикъаллехь церан кица, كمثل الذي, оцу стагах тера ду, оцу стагах таро мегар бу уьш, бах. استوقد, أوقد бохуш маьӀна дина цо. نارا, цӀе латийна волчу стагах, في ظلمة, боданашкахь, буьйса йолуш, боданашкахь цӀе латийначу стагах тера бу уьш, бах Дала. Цунах тарбан мегар ду уьш. مثلهم كمثل الذي боху. Уьш цунах тера бу, цара лелош долу хӀума. И стаг боданашкахь цӀе латийна волу, فلما أضاءت أنارت ما حوله. И цӀе цо шена пайденна латийна, вахвала, некъ гайта, гонах дерг ца гуш волу, мича ваха агӀор ваха веза те аьлла, некъ къасто. فلما أضاءت أنارت ما حوله, шена гонах дерг цо сирла даьккхича, серла даьккхина гайтча, йоккха цӀе латийна масала. فأبصر, са гина хӀокхунна, واستدفأ, вахвелла и, وأمن ممن يخافه, ша кхоьруш волчунах тешаме а вуй ша хиъна цунна, кхерам боций, шена гонах цхьа кхераме хӀума доций, стаг воций. Иштта цунна серло йинчу хенахь, ذهب الله بنورهم أطفأه, и серло АллахӀа дӀаяьккхина, дӀаяйина. وجمع الضمير هم бохуш йолу замир, хӀокху вуьйцу дуьхьал цхьаъ волуш хьан, масала, жамӀ йина, مراعاة لمعنى الذي, الذي маьӀна тергалдархьама. Догахь من санна, лам الذي ша муфрадан лелош ду, а маьӀна и саннарш дуккха а бу бохург ду. الذين استوقدوا бохург санна ду-кх. Цундела хӀокхахь и маьӀна лардина. هم аьлла. Дала церан и серло дӀа а яйина, гонах дерг гучу ма даьллина. وتركهم في ظلمات لا يبصرون. ما حولهم, шайн гонах дерг ца гуш, боданашкахь битина уьш, юха хьалха цӀе латаелле санна. متحيرين, хьере болуш, хӀинца мича бан беза ца хууш, сиха Дала цӀе дӀа а яьккхина. عن الطريق, некъах хьере болуш, некъ мичахь бу ца хууш, خائفين, юха кхерам беана, бода бар бахьана долуш, хӀинца шайн цхьамма хила доллу аьлла. И кица ду оцу нехан боху, оцу мунепикъ нехан. فكذلك, иштта, хӀинца шархь до хӀокхо, муьлхачу агӀор тарбеш бу мунепикъ нах, цӀе латийначу стагах. هؤلاء, хӀара мунепикъ нах бу, أمنوا بإظهار كلمة الإيمان, ийман дош гучудахарца, тхо ийман диллина ду бохуш, бусулба нахана тӀекхаьчча. Кхерамах хьалха бевлла уьш, вукхо цӀе латийча, цунна хилла тешам санна. فإذا ماتوا, юха уьш белчи, оцу тӀехь, и калимат гучу дохуш. جاءهم الخوف, кхерам боху цаьрга, والعذاب, Ӏазаб доху цаьрга. Иза Дала юха и цӀе дӀа а еана, уьш боданашкахь битарх тардина. Иштта ду церан кица боху. هم, и мунепикъ нах, صم عن الحق, бакъо ца хезаш къора бу, أصم бохучун жамӀ ду-кх صم. فلا يسمعونه, и хьакъ, бакъдерг царна хезаш дац, и хезар дац, سماع قبول, къобалдеш хазарх. Хаза хеза царна, но къобалдеш ца хеза, и ду хӀокху лууш дерг. Уьш къора бу боху маьӀна дац цуьнан. Хьисси къора бац уьш, вуьшта маьӀнави къора бу уьш. بكم, خرس, أبكم, أخرس бохучун жамӀ ду хӀара шиъ. Мотт ца хууш бу уьш. Мотт ца хууш бу уьш. عن الخير, диканиг ца алалуш, فلا يقولونه, и диканиг ца олу цара. Масала, шахӀадат ца олу цара. عمي, أعمى бохучун жамӀ ду хӀара. عن طريق الهدى, нийса некъ ца гуш, бӀаьрзе бу уьш, فلا يرونه, и гуш бац царна. فهم لا يرجعون, уьш буха боьрзур болуш бац, عن الضلالة, вай хьалха дийцина долу. Нийсо Ӏад даийтина, хӀара хьаэцна тилар тӀера буха боьрзур болуш бац уьш боху. Тилар дуй хиъна тхуна, Ӏад дуьту оха, тхо духа доьлху аьлла, букъ тоьхна, дӀагӀур болуш бац уьш. И кица ду церан боху Дала цхьаъ. أو, я шолгӀа далийна дара, я مثلهم, церан кица, كصيب, أي كأصحاب مطر, догӀанехь бисинчу нахах тера ду. ДогӀанехь вуьсу стаг. Ваха меттиг йоцуш, шен цӀехьа догӀу тухий. Иштта догӀанехь бисинчу нахах тера ду церан кица аьлла, шолгӀа, وأصله صيب бохучун аслу صيوب хилла. من صاب يصوب، أي ينزل бохучу маьӀниг долуш догӀу. ДагӀахь, кхин хӀума ягӀахь, охьайогӀучу хӀуманах олу цара. Стигалара догӀу дела, цуьнан цӀе тиллина и صيب. ДогӀу ду. أصحاب боху цигахь къадар динчух тера ду, كأصحاب صيب аьлла, كأصحاب مطر. ДогӀанах тера бу уьш, догӀанехь бисинчу нахах тера бу уьш, и догӀа хӀун догӀа ду аьлча, من السماء السحاب, мархашкара догӀуш долу. Стигалара догӀуш дац и, тӀехула мел йолчух Ӏаьрбаша سماء олу, эццахь мархех سماء аьлла, цундела маьӀна سحاب ду. Мархашкара охьадогӀуш долчу догӀанехь бисинчу нахах тера бу уьш боху. فيه أي السحاب ظلمات. ДогӀа догӀуш йолу марханаш боданийн Ӏаьржа хуьлу-кх уьш, кӀай ца хуьлуш, догӀа доцуш шен санна. متكاثفة, луьста, юкъа хуьлу уьш. И ю оцу мархаш юкъахь, и ظلمات, и боданаш бу متكاثفة, луьста, дукха Ӏаьржа. ورعد, вай стигала къекъар олу-кх цунах. ГӀовгӀа юй цуьнан. И رعد ю оцу мархаш юкъахь боху. И стигала къекъар долуш йогӀуш ю и марханаш. ХӀокхо, هو, и رعد боху, الملك الموكل به. ДогӀана тӀехӀоттийна малик ду аьлла и رعد боху. Дала омра дина, оцу тӀехӀоттийна ду. وقيل صوته, стигала къекъар цуьнан аз ду аьлла. Акъвалаш хилла цигахь. Оцу юкъахь и стигала къекъар ду, وبرق, лепар ду. Ткъестдетташ. لمعان صوته. Диллина хӀокхо. صوته долуш дан моьтту цуьнан. Цуьнан шад, маликан шад, цуьнан лепар ду и ткъес. الذي يزجره به, цо шеца и марха дӀаюьгуш, лоллуш. йолчу шен дан лепар ду оцу мархашна юкъахь. يجعلون، أي أصحاب الصيب، догӀанехь бисинчу наха, أصابعهم، шайн пӀелгаш, أي أناملها، пӀелгийн юьхьигаш, пӀелгаш динна лергаш чу дохкийла дац, пӀелгийн юьхьигаш йохку, في آذانهم، шайн лергаш чу, من أجل الصواعق، оцу детташ долчу ткъесийн дуьхьа боху, شدة صوت الرعد، оцу стигала къекъар оза чӀагӀалла, لئلا يسمعوها، шайна саваӀикъаш ца хазийта, ткъесаш. ПӀелгийн юьхьигаш лерг йохку цара, حذر خوف الموت، балан кхоьчий хезча дукха чӀогӀа хилар, من سماعها، хазар. Я и кица ду церан боху Дала. كذلك هؤلاء، иштта хӀара мунепикъ нах бу, шех дина. إذا نزل القرآن، Къуръан доьшчи, وفيه ذكر الكفر، керстаналла хьехош долуш эцу Къуръано, المشبه بالظلمات، бодашка тардина ду и Къуръан. Аьлча и керстаналла. والوعيد عليه، оцу керстаналлин тӀехь хилчи, керста хилча хин йолу ваӀид, кхерам, угроза бохург ду ваӀид. Кхерам хьехош болуш, المشبه بالرعد، стигал къекъаре тардина долу. И кхерам цунах тарбина. والحجج، билгалонаш, далилаш долуш, оцу Къуръан тӀехь. البينة، билгал долу, المشبهة، тардина, بالبرق، ткъесе, и санна сирла бохург ду. يصدون آذانهم، уьш долу стаг кхета агӀо йолуш, и аяташ долуш шен, يصدون آذانهم، шен лергаш дӀадуъу цара, لئلا يسمعوا، ца хазийта. فيميلوا إلى الإيمان، хезчи, ийман тӀе богӀур бара уьш, ийман тӀе керчар бара уьш, тевжар бара уьш, وترك دينهم، шайн дин дитаре а, وهو عندهم موت، и царна гергахь валар санна ду, шайн дин дитар, халчу дер долуш ду царна. И кица ду церан боху Дала. ДогӀанехь бисина нах балийна, цара лелорг, хӀокхара лелорг цхьатера долу. والله محيط بالكافرين. АллахӀ керста нахана го бина ву. علما وقدرة. Цара лелорг хаарехь а, дерриге а, وقدرة, ницкъ кхачарехь а царна тӀехь, царал гӀорасиза вац Дела. Царна догӀург дан ца долуш вац. فلا يفوتونه، уьш цуьнгара бевр болуш бац. Оцу агӀор АллахӀ محيط بالكافرين ву олу. Делан карахь бу уьш боху, керста нах Делан карахь бу. Цара хӀун леладо хаьа, Дала царна тӀехь ницкъ бу Делан, цундела цуьнгара уьш бевр болуш бац. يكاد يقرب البرق يخطف أبصارهم. И ткъес герга ду церан бӀаьргаш дӀаэца, сагар дӀаэца. يأخذها بسرعة، дукха чӀогӀа хиларна, чехка уьш. Абсараш, церан сагарш дӀаэца герга долуш ду и ткъес. И чекхдалар ду цуьнан. كلما أضاء لهم، оцу ткъесо шайна серло массаза, дуккха меттиг серло йоккху цо, مشوا فيه، أي في ضوئه، цуьнан серлонгахь дӀабуьйлало уьш. وإذا أظلم عليهم، юха и ткъес дӀа а даьлла, шайна бода хӀоьттичи, цо бода бичи боху ду-кх и. Бода хӀоьттичи, قاموا وقفوا، совций Ӏа уьш, хӀинца кхидӀа ма дан хуур дац, хӀинца царна чулелха там бу вай олу. تمثيل، хӀара يكاد бохучера цхьаъ далийна мисал ду, لإزعاج ما في القرآن، Къуръан чу долчо, من الحجج، хьуджаташ, далилаш, قلوبهم، церан дегнаш кхерадарна, меттах дахарна мисал ду и далийна боху. وتصديقهم، цара бакъдеш хиларна, لما سمعوا فيه، Къуръан чу шайна хезнарг, مما يحبون، шайна дезаш долчу. ووقوفهم Уьш, ووقوفهم те, уьш юха совцарна а, عما يكرهون، шайн ца дезаш долчуха, схьа а ца оьцуш, дӀа а теттинчу совцарна а мисал ду и Дала далийнарг. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا аьлча, хӀара ша долчух тера ду цуьнан. Мисал ду и далийна. Къуръан чу долчу хьуджаташа церан дегнаш меттах дахарна а, وتصديقهم بما سمعوا فيه, цу чу шайна хезнарг бакъдарна, مما يحبون, дезаш дерг схьаоьцу цара. ووقوفهم, кхин дерг, عما يكرهون, ца дезаш дерг Ӏад Ӏа уьш, схьа а ца оьцуш, совцу. وقوفهم хилла. ولوقوفهم عما يكرهون. ولو شاء الله لذهب بسمعهم. АллахӀана лиъча, بمعنى أسماعهم, церан хазарш, церан лергаш Дала дӀадохур дара, хӀумма а ца хезаш буьтур бара уьш. Делан карахь ду церан. وأبصارهم الظاهرة. ТӀехула долу, коьртахь долу бӀаьргаш дӀадохур дара церан АллахӀа, كما ذهب بالباطنة, кийрахь дерш дӀадахар санна, кийрахь вай дийцина, Дала церан уьш дӀадаьхна аьлла. Иштта тӀехула дерш дӀадохур дара бах, хӀокхара хӀума иштта тӀехула дерш долчух тера ду. ХӀокхахь долу хазар, тӀехулара хазар ду, иштта къора бийр бара уьш Дала, бӀаьрзе бийр бара уьш. Уьш маьӀнаве долу къоралла бӀаьрзалла санна, шен лиъча. إن الله على كل شيء شاءه, шен лиъна долчу массо а хӀуманна тӀехь АллахӀ قدير, ницкъ кхочуш ву, ومثله, цунна и санна ду-кх, إذهاب ما ذكر, и дийцинарш дӀадахар, я ницкъ кхачарх. يا أيها الناس, хӀай адамаш, أي أهل مكة, Маккин охӀла ду-кх цунна лууш дерг. اعبدوا وحدوا ربكم. Церан галдаьлларг тавхьид хилла, АллахӀ вуй хууш хилла царна. Тавхьид галдаьлла дела, динчух тера ду, وحدوا боху маьӀна дуй. وحدوا ربكم, шайн Дела цхьаъ ве. Накъост ма ве, ширк ма де. الذي خلقكم, шу кхоьллина волу. أنشأكم, шу кхоьллина верг ву иза, ولم تكونوا شيئا, шу хӀумма а йоцуш. Йоцуш хӀуманах кхоьллинарг ву и. НиӀмат ду Дала шуна динарг. وخلق الذين من قبلكم, шул хьалха хилларш кхоьллинарг ву иза. Иза иштта волу и Дела цхьаъ ве. Дала шу хӀунда кхоьллина аьлча, لعلكم تتقون, шу кхоьруш хилийта кхоьллина ду шу, بعبادته, шена Ӏибадат дарца, عقابه, шен Ӏикъабах, шен таӀзарх шу кхерийта кхоьллина ду цо. ولعل бохург في الأصل, Ӏаьрбийн маттахь аслангахь لعلكم تتقون бохучуьра, لعل дуьйцуш ву иза. للترجي, тараджин ду иза. وفي كلامه تعالى للتحقيق. ХӀокху тахькъикъан ду. إن, أن санна, لعلكم تتقون, шу Делах кхоьруш хилийта кхоьллина ду шу. Кхера дезаш ду шу бохург ду. Тараджина доцуш тахькъикъан ду. Да, Ӏаьрбийн маттахь долу тараджин дац и кхузахь боху. Сатийсар, дог дахар ду, иштта аша ийман дуьллур дац те, шу Делах кхоьрур дац те аьлла кхоьллина ду боху маьӀна дац цуьнан, кхера боху маьӀна ду цуьнан. الذي, АллахӀ сипат ду иза. الذي, и АллахӀ ву иза, шу кхоьллинарг. Дела ву иза, Рабб ву иза, جعل, خلق لكم الأرض, латта шу дуьхьа кхоьллина боху цо. Латта шу дуьхьа кхоьллина. Шу дуьхьа кхоьллина. فراشا. Аьхна долуш. Кечдина долуш. Мегаш долуш. Пайда эца бохург ду, хьал ду иза. فراشا боху, أرضا бохучу. بساطا, юьфтараш, баржош болу, парс санна, куз санна, кхоьллина ду и Дала. لا غاية في الصلابة, чӀагӀаллехь тӀех доцуш, أو الليونة, я кӀадаллехь тӀех доцуш, кӀеда хилчий тӀех бамба санна, фираш хир бацара цунна. ТӀулг санна чӀогӀа хилча, массо а меттера фираш ала йиш яцара цунна. فلا يمكن الاستقرار عليها, цу тӀехь ваха саца йиш йоцуш, тӀех луюнаталла доцуш, тӀех салабаталла доцуш, Дала шуна аьхна, шуна ма-тов боху ду-кх, аьхна боху. Аьхна хилийла олу-кх вай яа хӀума юучу хенахь сиха иккхича. Хьуна ма-тов хилийла хьуна, аьхна кийра гӀойла хьуна боху. Иштта аьхна кхоьллина ду шуна Дала латта. И кхоьллинарг ву иза. والسماء بناء, стигала سقفا, шуна тӀехула тхов бина кхоьллинарг ву и, тхов санна. وأنزل من السماء, мархашкара, ماء, догӀу доссийна цо, فأخرج به, и бахьана долуш, оцу догӀанца Дала долуьйту, я далийтина, من أنواع الثمرات, массо а тайпа тоьмаш. رزقا لكم, шу дуьхьа, шуна ризкъ хилийтар дуьхьа. Массарна а оцу юккъе жехӀил нах а боху, оцу юккъе хьайбанаш а боху, оцу юккъе дика нах а боху, пайхамарш а боху, эвлаяаш а боху, ша берриге массеран дуьхьа ду, цхьана стеган шен дуьхьа дац и. Вай цхьаболчара ма-баххара дуй, стигланаш, латтанаш кхоьллина цхьана стеган дуьхьа бохуш. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хье ваха цара. Дала لكم الأرض, латта шуна кхоьллина боху, шу дуьхьа кхоьллина, массаьрга а боху. Керстанийн дуьхьа кхоьллина, и Дала бусалбанийн дуьхьа кхоьллина. Цунах кхетам хилла, пайда а эцна, ойлане а ваьлла, хӀара суна дика болу бина волуш Далла аса ийман дилла деза аьлла, дагадайта, керста дагна дуьхьа кхоьллина ма ду тергам. ТӀаккха шолгӀа боху. من الثمرات رزقا لكم. Шуна ризкъ хилийта, шуна яа хӀума хилийта, массо а тайпана тоьмаш хилийтинарг, далийтинарг ву и Дела. فلا تجعلوا, иштта и Дела хилчи, массо а хӀума шуна там бан гӀерташ, шу реза дан гӀерташ, шуна оьшург луш волу и Дела хилчи, فلا تجعلوا لله أندادا, Делах, АллахӀах тернаш ма хӀиттабе, ма бе цунна юххе. شركاء في العبادة, Ӏибадатехь цунна накъостий ма бе. Ӏибадатан хьакъ и бен вац, и далуш верг и бен вац. وأنتم تعلمون, шу хууш долуш, أنه الخالق, кхоьллинарг и вуй, кхуллуш верг и вуй, Халикъ, Ал-Халикъ цӀераг и вуй шу хууш долуш, АллахӀаца андадаш, шуракааш ма бе Ӏибадатехь. Ӏибадат шайн дерг цӀена АллахӀана бе. ولا تخلقون, шу хӀумма кхуллуш дац. АллахӀ ву Халикъ, и шуна хаьа. ولا يكون إلها إلا من يخلق. Кхуллуш верг бен, кхуллу ницкъ берг бен, Ӏибадатан хьакъ волуш Деле хир вац. Хила йиш яц. وإن كنتم في ريب, шу шек делахь, شك, шекончу делахь, шеко йолуш делахь, مما نزلنا على عبدنا محمد, оха тхайн лайна Мухьаммадина тӀе доссийначуха шу шек делахь, من القرآن. Къуръан ду иза, Къуръан шу шек делахь, أنه من عند الله, иза АллахӀера хиларехь. Мухьаммад шегара аьлла хила мега, и цунна, я цунна цхьамма тӀекхоьхьуш хила мега бохуш шу, и ойланаш елахь, فأتوا بسورة من مثله، أي المنزل. Оцу доссийначух тера долуш цхьа сурат дохьуш дуьйла. И охьадилла, и даладе. ومن للبيان, баян ду хӀокхеран. من مثله бохучеран من. فأتوا بسورة من مثله، أي المنزل. Муназзал долу Къуръан ду, оцунах тера долуш сурат даладе. أي هي مثله, и санна долуш и, аша далош дерг. في البلاغة, къамелан говзаллех олу и балагӀат, красноречие. Къамелан говзаллехь, وحسن النظم, цуьнан назм, къираат хаза хиларехь, والإخبار عن الغيب, нахана ца хиъна долу, цкъа хуур доцу, да ца дийцинехь, къайленаш йийцарехь, гучуяхарехь, и санна долуш сурат даладе шаьш бакълуьйш делахь, и шаьш шек делахь. Сурат хӀун ду аьлча, والسورة قطعة. Цхьа дакъа ду и сурат. Декъах олуш ду иза. لها أول وآخر. Сурат юьхьиг хуьлу долуш, эхир хуьлу чекхдолуш, оцунах сурат олу. И санна цхьа сурат даладе мел жиманиг. أقلها ثلاث آيات, уггар кӀезганиг сурат кхо аят долуш ду. إنا أعطيناك ду цуьнан гуш дерг. وادعوا شهداءكم. И далон тӀехь шайн آلهتكم, шайн делошка, АллахӀана аша накъостий а бина Ӏибадат деш болу, шайн оцаьргара орцу а лаха, цаьрга кхайкха а кхайкха, шайн накъосталла дан дуьйла алий. التي تعبدونها, аша Ӏибадат деш болу шайн делошка царах, شهداءكم аьлла-кх Дала. Цаьрга кхайкха, цаьрга накъосталла лаха, من دون الله أي غيره. АллахӀ воцчунна, АллахӀ Ӏадда а витина, аша шайна Ӏибадат деш болу шайн делошка кхайкха, орца лаха цаьргара. لتعينكم, уьш шуна гӀо дан дӀахӀитта. И дахьаш. إن كنتم صادقين, шу бакълуьйш делахь, في أن محمدا قاله من عند نفسه, шеггара аьлла цо и Къуръан Мухьаммада бохучуьнгахь. فافعلوا ذلك, и де, فإنكم عربيون, шу Ӏарбий ма ду, فصحاء مثله, Мухьаммад санна, хабарна говза а долуш, шиӀру йоккху аша, говза къамелаш ду аша, цуьнга далург шуьга а далур ду-кх, цо шегара деана делахь. ولما عجزوا عن ذلك, цаьрга ца дан делчи, قال تعالى, Дала аьлла: فإن لم تفعلوا ما ذكر, дийцинарг аша ца дичи, لعجزكم, шайн гӀора доцу дела. ولن تفعلوا ذلك أبدا, цкъа а шуьга далур долуш дац, لظهور إعجازه, оцу Къуръан иӀжаз билггал къегина долу дела. Шуна адамийн калам ца хилар, цу чохь долу тамашийна, цуьнан Ӏаламаташ, муӀжизаташ къегина ду, къайлаха дац. Шуьга далур дац, цуьнан иӀжаз захир долу дела, тоьлла долу дела. اعتراض, и жумла иӀтиради жумла ду. ولن تفعلوا, шуьга даллин далур дац, шайга ца дан делчи, فاتقوا. ТӀаккха мукъане хӀунда ца кхоьру шу боху Дала, فاتقوا بالإيمان بالله, АллахӀе ийман дилле, Делах кхера, Деле ийман дилле, وأنه ليس من كلام البشر, и Къуръан адамийн каламах доций хаий а, цунах ма дац алале, цунах ца хиларе а те, адамийн къамелах ца хиларе а, АллахӀах теша а теше, Делах кхоьруш долуш дӀахӀитта. النار, жоьжахатенах кхера боху цо. فاتقوا النار, жоьжахатенах кхера те, التي وقودها الناس, нах латон йолу. الكفار, керста нах, и латор йолуш ю. والحجارة, тӀулгаш хир бу, цуьнан وقود, топливо ю-кх и ягорг. كأصنامهم منها, тӀулгех йина йолу церан цӀунаш санна, масала, уьш чу туьйсур йолуш. Дала царна гайта, цара лелорг харцо хилий, уьш делой ца хилий, церан ницкъ ца хилий хаийта, цаьрца чу туьйсур ду, тӀулгаш цхьана а бехке доццушехь. Иштта маьӀна ду-кх цуьнан. يعني, Далла лууш дерг, أنها, и жоьжахати хир ю бохург ду-кх, адамех, тӀулгех латор ю хӀунда аьлла Дала. Цуьнан маьӀна ду, أنها مفرطة الحرارة, йовхо тӀех йолуш хир ю боху маьӀна ду цуьнан. مفرطة الحرارة. Йовхо тӀех йолуш хир ю, تتقد بما ذكر, оцу йийцинчу хӀуманашца леташ йолу. لا كنار الدنيا, дуьнен цӀе санна хир яц и, تتقد بالحطب, дечигах леташ, ونحوه, и санна долчух леташ йолу, иштта гӀийла хир яц и. أعدت, هيئت, кечйина ю иза, للكافرين, керста нахана, Дала лардойла вай цунах. يعذبون بها, цуьнца Ӏазаб лур ду царна. مستأنفة, хӀара жумла кхин керла долалуш ду, أو حال لازمة, я лазим хьал олуш дерг ду и боху. Нар бохучух хьал, حال لازمة. Лазим хьал. Бусалба нахана Дала кечйир йоций хууш ду и, цаьрца лазим долуш, царна ца хилча ца долуш долу. Хьал ду и бохург хила мега. Керста нахана кечйина и бохург. وبشر، أخبر الذين آمنوا, ийман диллинчу нахе дӀахаийта. Кхаъ баккха боху, кхаъ баккхуш хӀума хоуьйтуш ма хуьлу. Хазахоьтуьйтуш хоуьйту. Цундела лелийна Дала и дош, ийман диллинчу нахе дӀахаийта, صدقوا بالله. Ийман цара стенга диллина аьлча, صدقوا بالله, АллахӀ цхьаъ вина, цхьаъ вар бакъдина болчу нахе, وعملوا الصالحات, дика, Дела реза волу, вай мегаш йолу Ӏамалш олу царах. Уьш йина болчу нахе, من الفروض والنوافل, фарзаш, суннаташ. ХӀун аьлла хаийта аьлча, أي بأن لهم جنات, царна حدائق, бешмаш хир ю хаийта, ذات شجر, чохь дитташ долуш, ومساكن, гӀишлош йолуш, бошмаш хир ю хаийта царна. Ялсамани чуьра бошмаш ю уьш. تجري من تحتها، أي تحت أشجارها, ялсамани дитташ кӀелхула, وقصورها, гӀаланаш кӀелхула а, الأنهار, хиш лелаш. Татолаш лелаш боху, хиш лелаш боху ду. أي المياه فيها, оцу татолаш чу долу хиш лелаш, хаза меттиг хир ю хаийта царна. Хи лелаш хилча, дуьнен чохь хуьлу меттиг хаза чӀогӀа. والنهر боху, الموضع الذي يجري فيه الماء, хи чухула лелаш йолу меттиг ю и. نهر, тато. لأن الماء, цунах نهر хӀунда аьлла аьлча, لأن الماء ينهره. Хино охкуш тӀаьхь-тӀаьхьа кӀаргдо и. ТӀулгаш дӀакхоьхьу цо, гӀум латтахь дӀакхоьхьу. أي يحفره, охку цо и. Цундела аьлла ду цунах نهر. وإسناد الجري إليه, лелаш дерг татолаш ду аьлла, хӀокху хи ца далош, татолаш далийна далдар, مجاز, хьакъикъи дац иза, мажаз ду, лелаш дерш татолаш дац, чохь долу хи ду. كلما رزقوا منها. И муха бошмаш ю аьлча, كلما رزقوا منها, цу чу баханчу нахана оцарах яа хӀума моссаза ели, أطعموا من تلك الجنات, оцу бошмашха яа хӀума, цу чохь йолу хӀуманаш моссаза яий, من ثمرة, том, царна баийнарг, رزقا, ризкъанна царна кхачо хилийта, قالوا, цара эр ду: هذا الذي, хӀара и ду. أي مثل ما, оцунах тера ду боху ду-кх и ду боху. رزقنا من قبل, хьалха вайна деллачух тера ду хӀара, эр ду цара. أي قبله في الجنة. Оцу ялсаман чохь вайна хӀокхул хьалха еллачу яахӀумах тера ю хӀара, эр ду цара боху. لتشابه ثمارها. Ялсаман чу долу тоьмаш вовшийн тера долу дела. И стенна хаьа аьлча, بقرينة وأتوا به аьлла. Оцун къаринатаца хаьа-кх. Царна и ризкъ дохьур ду, أي جيءوا بالرزق, ризкъ дохьур ду царна, متشابها, тера долуш, хьалха деанчух тера хир ду шолгӀа деанарг, оцунах хаьа, цара бохург и дуй, вайна хьалха деанчух тера ду хӀара бохург ду цара аьлларг. Дала царна тера долуш лур ду боху. يشبه بعضه بعضا, вовшах тера долуш хир ду, لونا, басехь, ويختلف طعما, чам тайп-тайпана болуш хир ду. И бохур ду цара шайна ризкъ моссаделла. ولهم فيها, оцу ялсаман чу царна хир бу, أزواج من الحور, الحور العين бохучу, Дала оцу ялсаман чу дохку кхоьллина долчу зударех, мехкарех. Зударий хир бу церан, وغيرها, и хьурул Ӏийнаш доцчу кхечарах, масала, дуьнен чуьра чубахана зударий бу-кх уьш. Цуьнан долахь йолуш. مطهرة من الحيض وكل قذر. Массо кхечу боьхачу хӀуманах а деха йолуш ю. Хьайд, ламаз дохарх цӀена болуш, и хӀума хуьлуш боцуш зударий хир бу царна. وهم فيها خالدون، ماكثون أبدا, даим бехар бу уьш чохь. Оцу ялсаманенаш чохь, оцу бошмаш чохь, لا يفنون, лийр бац уьш, хӀаллакьхир бац уьш, фана хир бац боху, لا يهلكون боху ду, ولا يخرجون, ара бовр бац уьш, ولا يخرجون, ара бохур бац уьш. Тоьар ду аша яьккхина хан хӀинца ара довр хир дац аьлла. Ма дика ялсамани ю, Дала лойла вайна. ونزل, доьссина, ردا لقول اليهود, жуьгтийн дашна жоп хилла, لما ضرب الله المثل بالذباب, Дала кицийна моз балийначу хенахь, في قوله, шен дашехь: وإن يسلبهم الذباب شيئا, мозо цаьргара цхьа хӀума хьаяьккхича, моз масала вай хӀума уьш тӀехиъ, хӀума ца йоккху цо, цхьа просто тӀехиъ вай новкъарло йоккху цо, цунах хӀума хьаяккхар аьлла Дала. Иштта цаьргара мозо хӀума хьаяьккхича аьлчи, Дала оцу дашехь, моза кицийна балийча, والعنكبوت, гезиг ялийча, في قوله, шен дашехь, كمثل العنكبوت, гезгах тера ду аьлла. Цара аьллачу хенахь боху: ما أراد الله, хӀун лиъна АллахӀана, بذكر هذه الأشياء الخسيسة, хӀара кӀезиг хӀуманаш хьехаярх АллахӀана лиънарг хӀун ду? ХӀорш хӀунда хьехийна цо? Цара аьлчи, оцу дашна жоп долуш доьссина, فأنزل الله, АллахӀа доссийна: إن الله لا يستحيي, АллахӀ эхь хеташ вац, أن يضرب, يجعل مثلا, кица дан, кицана дало, мафӀул аввал ду иза. يضرب бохучун, مثلا боху, кица дало эхь хеташ вац Дела. ما نكرة موصوفة بما بعدها, тӀаьхьениг цуьнан сипат долуш, накира ду боху. مفعول ثان, шолгӀа мафӀул ду аьлла. Кица дало эхь хеташ вац, ما, хӀума, бохург ду, نكرة موصوفة بما بعده. بعوضة цуьнан сипат долуш де ду. أي أي مثل كان, хӀуъа кица и хилчи, и дало эхь хеташ вац Дела. أو زائدة, я ما زائدة ду, لتأكيد الخسة. КӀезиг хилар чӀагӀдан далийна ду, и мел кӀезиг боху. فما بعدها, цул тӀаьхьениг хӀара, المفعول الثاني хуьлу хӀара زائدة хилчи, ببعوضة боху, шолгӀа мафӀул хуьлу. Чуьрк яло эхь хеташ вац Дела. مفرد البعوض, цуьнан жамӀ, исмул джинс بعوض ду, цуьнан муфрад ду хӀара بعوضة. Чуьрк кицана яло эхь ца хета Далла, وهو صغار البق. Бакъ олуш чуьрк санна хӀума ю, цара уггар кегийна шу бац уьш. Мошки бу маьӀна ду хьан цунах бакъ. Иза ю чуьрк санна. Иза эхь ца хета Далла, فما فوقها، أي أكبر منها. Цул йоккханиг яло эхь ца хета. И боху, أي لا يترك بيانه, Дала и билгал ца деш дуьтур дац, لما فيه من الحكم, цигахь долчу хьикматашна билгал ца деш дуьтур дац, хӀуъа далийна, чуьркал йолу жима хӀума ялийна, цул йоккханиг ялийна, ша доссийнарг билгал ца деш Дала дуьтур дац. Цхьанхьа моза хьахийна билгал дина Дала, кицана цхьанхьа чуьрк ялийна. Иштта иза деш Дала билгал ца деш дуьтур дац. ХӀунда аьлча баккхий пайдаш, хьикмаш долу дела, цу Делан аяташкахь, لما فيه من الحكم، أو لما فيه من الحكم хила мега. Цуьнгахь долчу хьукман дуьхьа. Хьукм хаа дезаш ду цигахь. فأما الذين آمنوا, ийман диллина нах, فيعلمون, хууш бу, أنه أي المثل الحق, и далийна долу Дала кица бакъ дуй, الثابت الواقع موقعه, ша хила дезачохь дуй, хила дезачохь деана дуй хууш бу ийман диллина нах. Цара керста нах олург ца олу. من ربهم, шайн Делера долуш хууш бу. وأما الذين كفروا, керста нах, فيقولون, цара олу: ماذا أراد الله بهذا مثلا. ХӀокхунах кица далийна АллахӀана хӀун лиъна? ماذا أراد الله بهذا مثلا. Кица далийна хӀокхунах АллахӀана хӀун лиъна? Мозех а, чуьркех а. Тамйизун ду иза, مثلا боху. أي بهذا المثل боху ду кхин. Сипат долчера, я бадал долчера, тамйиз долчу тӀе ду иза. ТӀаккха بهذا المثل, хӀокху кицанах хӀун лиъна? Стен далийна, олу цара. وما, ماذا бохучуьра, ما استفهام إنكار, инкар истифхам ду. Ца лиъна боху маьӀний долуш, хӀун лиъна бохуш истифхам ду иза, ما, мубтада лоруш ду и ما. ذا боху بمعنى الذي маьӀна ду, исм мавсул ду и, بصلته, шен силийций, خبره ما бохучун хабар ду, أراد الله бохучунций. Ай цуьнан маьӀна ду, أي فائدة فيه, хӀун пайда бу боху ду. ХӀун лиъна бохучуьнан, хӀун пайда бу цуьнгахь. قال تعالى في جوابهم, царна жоп луш, шен жоьпехь АллахӀа аьлла: يضل به، أي بهذا المثل, хӀокху кицица АллахӀа, كثيرا, дукха нах тилабо, галбо. Шаьш галбовлуш бу-кх, гӀуллакх доцург дуьйций, и ду и тилар. عن الحق, бакъдолчух, لكفرهم به, цара цуьнга керстаналла долу дела. Дала ишттаниг эр дац аьлла. Царна ваъ эр ду дац, Дала цаьрга хаам бина. ويهدي به كثيرا, оцу кицанца Дала дуккха нисбо, من المؤمنين, муъминаш нисбо-кх, لتصديقهم به, Делан хилар царна хуу дела, цара бакъду дела, кицанца Дала дуккха нисбо. وما يضل به إلا الفاسقين. Фесакъ болу нах бен Дала оцу кицанца тилош бац. Уьш муьлш бу? الخارجين عن طاعته, шена муьтӀахь боцуш болу нах бу и Дала тилош берш цуьнца. Бахьана хуьлуш ду-кх оцунах, Дала тиладо аьлла цо. И الذين, уьш бу и фасикъ нах, наӀт ду и цуьнан сипат. ينقضون عهد الله, АллахӀан Ӏахд талхош, йохош берш. АллахӀан омра талхош берш бохург ду-кх. ما عهده إليهم, АллахӀа шайга дина омра талхош берш бу уьш, في الكتب, шайга диссийна долу жайнашка чохь. من الإيمان بمحمد صلى الله عليه وسلم, Мухьаммаде ийман дилла дезаш хилар дарий, цаьрга дина долу омра талхош берш бу уьш. عهد боху, أمر бохуш маьӀна ду. من بعد ميثاقه التوكيد عليهم, шайна тӀехь и омра чӀагӀдинчул тӀаьхьа. Ийман ца дуьллуш ма Ӏелаш аьлла ду церан кутубаш тӀехь. ويقطعون, хедош берш бу уьш, ما أمر الله به أن يوصل, хотта аьлла, АллахӀа шеца омра динарг. Хотта аьлла, Дала шеца омра динарг. Хилийта аьлла, хотта аьлла, шуьгахь хила деза аьлла. Дала омра динарг хедош бу уьш. من الإيمان بالنبي, и хӀун ду? Дала ша хотта аьлла, шегахь хилийта аьлла, омра динарг. من الإيمان بالنبي, пайхамар бакъвар ду, и Делера хилар. والرحم, гергарло ду, аша хедош ду. Хилийта шайна юкъахь дӀа ма даккха аьлла долу, омра дина долу. وغير ذلك, и доцуш ду, уьш хедош берш бу уьш. وأن бохуш дерг, أن يوصل бохучуьра أن بدل, бадал ду من ضمير به, به бохучу замирх бадал ду. ما أمر الله به، ما أمر الله بأن يوصل бохуш ду кхин. ХӀара хьа вай дӀадаьхчи, АллахӀа хотта аьлла, шегахь хилийта аьлла, омра дина хӀума хедош берш бу уьш. Иза ийман ду Дала хилийта боху шайгахь. Гергарлонаш ду ма хедде боху. Уьш хедабо цара. ويفسدون في الأرض, лаьттахь бохамаш бо цара, بالمعاصي, Ӏеса хӀуманашца. والتعويق عن الإيمان, ийманах нах бух беттарций, новкъарлонаш еш. أولئك الموصوفون بما ذكر, оцу Дала дийцина долчу, хьехийна долчу хӀуманашца сипат шайна дина, Дала охьабийцина, бовзийтина болу и нах бохург ду-кх. هم الخاسرون, зе хилла, тӀора ма диццара, шайн шина йолчу тиджаратах эшам хилла нах бу уьш. لمصيرهم إلى النار, церан боьрза меттиг жоьжахати йолу дела, المؤبدة عليهم, царна даим хин йолу, цкъа а дӀа а яккхар йоцуш Дала. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف تكفرون؟ Шу керстаналла муха до? Шу керста муха хуьлу? ХӀунда хуьлу? يا أهل مكة, Макка олу. بالله, АллахӀаца керстаналла цхьаъ ца веш. وقد كنتم أمواتا, шу делла ма дара, نطفا في الأصلاب, бакъашкахь хиш дара шу, адам хуьлуш долу хиш. فأحياكم, шу делла динера Цо, Дала, في الأرحام, кийранашкахь, والدنيا, юха дуьнен чу даьхна, بنفخ الروح فيكم, шун чу са дилларца. И дика болх бина ву шун Дела. Аша керстаналла муха до? АгӀо яц цхьа а и дан. والاستفهام, كيف бохуш долу, Дала хоьттуш долу истифхам, للتعجيب, нах цецбахар дуьхьа ду боху. Нах цецбахар дуьхьа ду и истифхам, من كفرهم, церан керстаналлех цецдовла, тамаш байта нахе. مع قيام البرهان, хӀоьттина билгало йолу шехь керстаналла ца дан. أو للتوبيخ, я Бехк боккхуш аьлла ду Дала кешнашна хӀунда ду аша? Я таӀжибан ду и. ثم يميتكم, тӀаккха шу Дала дӀакхалхадо, عند انتهاء آجالكم, шу хенаш чекхйолчу, дуьнен чу яккхийла. ثم يحييكم, тӀаккха шу дендийр ду Дала بالبعث, гӀовтта а дина юха, дендина. ثم, тӀаккха дендинчул тӀаьхьа, гӀовттийначул тӀаьхьа, إليه ترجعون, Деле дерзор ду шу. تردون بعد البعث, гӀовттийначул тӀаьхьа Деле дерзор ду шу. فيجازيكم بأعمالكم, шу Ӏамалшка хьаьжжина, царах юстуш бекхам бийр бу шуна Цо. Иштта ницкъ болуш волу оцу Деле кешнашна муха ду аша боху Дала, тавбихан хилчий, таӀжибан хилчий. وقال, Дала аьлла, دليلا على البعث, ша гӀовттор хилар гойтуш, цуьнан далил хӀоттош, لما أنكروه, цара оцу гӀовттабарна, денбарна инкарло йинчу хенахь, цунна билгало хоуьйтуш Дала аьлла боху, гӀовттор буй: هو الذي خلق لكم ما في الأرض, лаьттахь долу хӀума шуна, шу дуьхьа гой, хӀокхахь لكم шу дуьхьа кхоьллинарг ву и. أي الأرض وما فيها, латта кхоьллина.